Ok, selamat datang ngagai Press TV. Begulai enggau aku host kita Presley Lim. Ah, betemu kitai baru ah, ba reaction video kali tu bala madik. Ah, lama kitai enda betemu. Jadi lagu sehari tu ya macam biasa ah, kitai sigi peminat Ramles Water ya. So kitai sigi uh, react ya laban ja bisi lagu baru so kitai deka nunjuk ke ya nunjuk ke support kitai ya. Kelebih agi lagu ke da pantai-pantai ya. Sigi manah-manah magang ya. So nya alai kitai deka ninga lagu baru iya iya nya dipost iya dua minggu yang lalu ok. Ya lagu tu iya nya betajuk Ambis Cerita. Ha. Lain macam ga tajuk nya. Ambis Cerita baka ni nya engka Ambis Cerita 2024 ka ataupun Ambis Cerita uhh enda nemu lah baka ni lebuh kitai beda kala ninga ya. Terus terang ku madah aku beda kala ninga Lagu tu nyadi aku ka nyimpan iya untuk reaction video tu ngambi reaksi aku pun fresh baka like genuine reaction munyi ke orang putih ya. So tanpa melengahka masa aku deka meri terima kasih ngagai ke udah support ya kitai diatu udah ba 390 subscriber so sepuluh iku da agi kitai ka masuk 400 so terima kasih amai ngagai sapa ke udah subscribe ya sapa ke udah enjoy content aku ke sebedau tu aku berasai senang ga ati laban aku udah ulih ngibur kita semua ya enti semua bisi utai kurang aku minta ampun amai Lebih tapi ari ke ari pengalaman nya lah kitai belajar kitai deka ningkat ke diri empu ngambi kualiti content manah agi ya. Tapi untuk sehari tu aaa tanpa melengahka masa haram kitai beperindang enggau Ramles Water iya nya betajuk Ambis Cerita ok. Slow agi. So iya baka vibe iya baka vibe lo-fi nya okay. Aku lebuh aku selalu ninga lagu lo-fi nya iya chill iya lembut iya nya pening ne pun nyamai ninga tenang. And lagu baka tu tiun iya baka tu uhh sesuai didinga maya hari lemai uhh maya mata hari ka tebenam nya di menung deriba uhh dia manah amai lagu untuk didinga iya pikiran dek pun tenang uhh so yeah. Oh, nyamai mai, tenang mai. Hmm. Oh. So iya iya madah basically uhh dalam uhh dalam kata singkat so iya agi rindu ke uhh maybe ex iya kini uhh iya ke kala pangan enggau iya uhh Ramles uhh rindu ke ex pia no lah I mean uhh tapi iya bisi rindu ke seseorang lah meh nya so iya madah pengerindu tu agi bisi ku iya uhh. Emm ati nuan enda ulih agi dikembuan so ambai lama iya lah tu oh sinu nah aduh sabar meh Ramles sabar be strong okay Yang penting diri liek di sigi stidi. Haa. By the way iya empai lama bisi ngepost video uhh sebedau abis 2024 meh nya. Iya ngepost uhh ucapan iya deh so yeah uhh aku pun rindu ninga ucapan iya and iya madah iya akan produce keep on producing lagu uhh maya masuk 2025 tu ila so yeah uhh enda sabar lah kitai ka meda iya. Woo tenang mai lagu tu uhmm. Wah. Hmm, betul. Betul. Uh, nadai guna, nadai reti dengan nya bari. So, Ramles, better move on lah. Huh? Move on. Keep on focusing on yourself, okay? Anang mayuh runding ngai ke nuan empu ga lagi nyu nama nya nyu merinsa enti nuan lagi ngenang iya. But yeah aku ulih meda Ramles express feeling iya ari lagu so yeah very nice. Iya munyi ku iya sigi penyanyi deh so enti baka penyanyi tu iya nama nya Utai nyadi ba real life iya udah nya iya compose kan ngagai lagu so nya adalah sesuatu yang penyanyi harus bisi ya so ke terutama agi baka iya ke sida bala penyanyi iya ke nadai idea nya so ambi ambi ari kisah nama nama terjadi ba pengidup aku ha so gaga nya nyadi lagu okay contoh iya baka tu manah amai ya. Nyema rindu betukar benci Na ulih ku nunduk nuan tuchi. Ya nya beat iya datai beat iya niki ya. Tum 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 okay. Oh tu baru modern mai tu. Wow. Tu udah datai level orang putih tu. Beat tu. Oh my gosh. Lagi meda sapa compose beat tu lagi au. Terutama udah nya yang yang ngam amai uh, uh, nama nya ma ke suara Ramles dito and then very cun mai enggau suara combination nya enggau enggau beat nya tadi ya. Yeah. So diatu nyu bisi drum bunyi drum belakang nya so I guess ditu adalah uhh nama nya climax ya climax lagu tu okay nyu everything nyu start niki magang ya tadi agi tenang tadi uhh. Ya, nadai reti. So asai ku uhh Ramles bisi nunduk ke uhh iya ke dimension iya ba lagu tu tapi enda berjaya iya asai ku iya nyu kena anu baru kini and then iya cuba nunduk ba nyu belaya baru kini engka ati seseorang nya ama ama udah keras deh udah keras enggai agi iya baka udah ngaga keputusan oh aku enggai agi enggai agi okay so nya. Ramles madah alai enda ulih ku nunduk ke nuan tuchi ku iya. Ape nama nya rindu pun nyu betukar benchi so maksud nya legi nyu nyadi ke laya baru aaa so waktu tu lah nadai pengujung bukai lah memang aaa perlu serara aaa ke nya manah agi deh daripada nyiksa runding diri empu okay nyiksa diri empu legi nyu stress aaa. Oh, sinu mai. Woo. Maya lemai rindu ninga lagu tu. Aku ka ninga lagu tu maya deriba baka long distance deh. Oh, long distance drive baka contoh ari Miri ngagai Niah ka Ari Niah ngagai Bintulu ka. Ooh rindu ninga lagu tu maya lemai. Very nice, very nice. Sedih mai. Si. Even even wallpaper nya pun uh, sunset dia deh. Wah, baru perasan ku. And then bisi ai dia uh, healing deh. Uh. Very nice lah. Very nice. Okay, nya ya tadi nunggu eh. Bisi kredit ba belakang? No. Nya aja kan. Alright. Okay, ha nya ya tadi. Huh, Ramles Water ambis cerita ya. So maksudnya lagu tu asai ku adalah closure, okay? Closure penutupan uh, hubungan yang enggau seseorang nya. So nya yang ngaga lagu tu. Alright. So very uh, amat amat sinu amat kitai pun balap baka aku sebagai peninga pun amat amat terasa uh, terasa sedih okay laban ku ulih ngasai iya empu feeling maya iya belagu nya iya feeling iya bisi datai ba lagu nya so uh, aku rasai maya iya ngaga lagu tu maya iya ngaga lagu tu asai ku iya pun bisi uh, keluar mimit ai mata iya ya bisi nyabak mimit enda nemu lah nya just anggapan aku ja ya. Yeah. So, agi bisi agi lagu iya uh, lagu iya baru post iya beberapa hari yang lepas enggau beberapa minggu yang lepas tu 2 minggu. Uh, bisi dua itik agi lagu baru ya bedau di react. So, enti video tu boleh 10 like, aku akan react ngaga reaction untuk lagunya ya. And yeah, saya kunya aja lah. Tu Ramles, very nice song, okay, very nice song. I like it. Ya, teruskan ngaga lagu uh, anang tusah ati, be happy. Laban kami pun kami sebagai peninga pun concern, okay, concern ngau uh, nuan empunya lah. Ngambil ke nuan happy, alright. Ngambil nuan sehat, terus ulih merindang kami ya. Laban nuan nuan adalah salah satunya ulih ngemaju ke industri muzik kita Iban ya. So yeah, very nice song. I give 10 per 10 as usual. Alright. Nya aja ari aku. Terima kasih lah ka sangkai ba channel reaction aku. Siapa aku dah support. Meri terima kasih mama mama yang kita kita sigi steady ya. And bertemu baru kita ba video yang seterusnya. So stay healthy, stay positive. And ingat senyum selalu. Oh ya, aku lupa. Kita patut meri kredit ya. Okay, so composer Ramles Water. Oh, music arrangement Ramles Water, Malcolm ngau Kana, mixing and mastering Ramles Water. So semua Ramles Water again. So credit semua ngagai yang magang ya and not forgetting Malcolm ngau Kana. Okay, so nya aja. Okay, ciao ciao ciao.